Kallid lõpetajad, kolleegid, külalised, mu daamid ja härrad. Mul on suur au tervitada teid Eesti Infotehnoloogia Kolledži 10. lennu lõpuaktusel. Austatud lõpetajad, täna on eriline päev teie jaoks. Aga täna on eriline päev ka teile, lugupeetud lõpetajate vanemad, abikaasad, õed, vennad, lapsed. Palju õnne teile kõigile. Nüüd, kui üks etapp on möödas, seisavad teie ees valikud nii haridusteel kui tööelus. Arvan, et sõltumata sellest, mida te tegema hakkate, on kõige tähtsam see, et te püüate alati seda hästi teha. Ainult nii on teil võimalus muuta maailma paremaks. Täna saadame siit pidulikust Estonia teatrisaalist teele Eesti Infotehnoloogia Kolledži 10. lennu. Meil on väga hea meel anda täna siin üle 91 lõpudiplomit, seal hulgas 3 kiitusega diplomit, mis näitavad, et te olete kolledži ajaloo seni suurim lend. Kui vaadate erialati, siis täna saavad lõpudiplomi 48 IT-süsteemide administreerimise eriala lõpetajat, 27 IT-süsteemide arenduse eriala spetsialisti, 8 infosüsteemide analüüsispetsialisti ja ka 8 tehnosuhtluse eriala lõpetajat. Eesti Infotehnoloogia Kolledž tähistas selle aasta maikuus oma 12. sünnipäeva. Selle 12 aasta jooksul on Eesti Infotehnoloogia Kolledž leidnud kindla koha Eesti kõrgharidusmaastikul. Meie kooli iseloomustab spetsialiseerumine ainult ühele valdkonnale, info- ja kommunikatsioonitehnoloogiale, ja me oleme nende aastatega tõestanud, et me suudame selle valdkonna jaoks ette valmistada väga häid spetsialiste. Eesti ettevõtted, avalik sektor ning ka kõrgkoolid vajavad küll täna palju rohkem spetsialiste, kui me kahjuks suudame täna neile pakkuda. Kuid kolledži jaoks on alati olnud väga tähtsad meie lõpetajate oskused ja teadmised ning me ei ole kunagi kvantiteedi nimel lasknud allapoole kvaliteedilatti. Üks kinnitus sellele, et Eesti Infotehnoloogia Kolledž on valinud õige tee, on Eesti kõrgkoolide vilistlaste uuring, mis näitab, et kõik meie lõpetajad leiavad meelepärase töö ja nende tööandjad on nõus neile maksma väga head palka. Siin on põhjust tänada kõiki meie õppejõude, nii kolledži korralis õppejõude kui häid kolleege Tallinna Tehnikaülikoolist ja Tartu Ülikoolist ning loomulikult IT-spetsialiste paljudest Eesti juhtivatest info- ja kommunikatsioonitehnoloogia ettevõtetest, kes on leidnud aega jagada oma teadmisi ja anda edasi vajalik oskusi meie üliõpilaste. Selline laiapõhjaline õppejõudude kogu ning erinevate IKT-firmade toetus on taganud selle, et me saame õpetada oma üliõpilastele kaasaegsetes õpperuumides ja laborites just uusimaid tehnoloogiaid ja meetodeid. Meie häid kontakte ettevõtetega näitab ka see, et 2011-2012 õppeaastal andsime me oma üliõpilastele välja 18 firma stipendium. Iga kõrgkooli uhkuseks on tema vilistlased. Vaatamata oma noorusele on kolledžil peale tänast aktust juba 571 vilistlast, kellest nii mitmedki on leidnud tee õppejõududena tagasi kolledžisse. Ma usun, et kolledži vilistlasportaal ja hetkel loomisel olev ning loodetavasti aktiivselt toimetama asuv vilistlaskogu aitab veelgi parandada koostööd meie vilistlastega. Meile teeb head meelt aktiivselt töötav üliõpilasesindus, sel õppeaastal edukalt alustanud meediaklubi ning loomulikult oma endises headuses töötav robotiklubi. 2011. aasta detsembris toimunud rahvusvaheline robotivõistlus Robotex kinnitas meie roboti ehitajate silmapaistvaid oskusi. Robotexi robotite jalgpallivõistlusel võitsid kõik 3 esimest auhinnalist kohta meie robotiklubi poolt ehitatud robotid. Meie lõpetajate häid teadmisi näitab ka see, et järjest rohkem meie lõpetajaid peab vajalikuks jätkata õpinguid magistriõppes, kas Tartu Ülikoolis
Tallinna Tehnikaülikoolis või hoopis välismaal. IKT valdkonna areng on väga kiire ja ainult parima haridusega spetsialistid suudavad selles vallas edukalt muutustega kaasas käia. Möödunud õppeaasta jooksul toimusid Eestis väga tõsised arutelud kõrghariduse tuleviku osas, mis lõppesid teisel katsel parlamendis vastu võetud seaduste muudatuste paketiga. Parlamendis vastu võetud kõrgharidusreformi järkjärguline rakendamine käivitub juba 2013. aastal ning rakendusperiood kestab 2016. aastani. Kuigi tänaseks ei ole veel valminud kõik kõrgharidusreformi rakendusprotsessid, usume, et vaatamata eelseisva kõrgharidusreformi reljeefsusele leiab kvaliteetset IKT-alast haridust pakkuv Eesti Infotehnoloogia College ka uueneval kõrgharidusmaastikul silmapaistva koha. Lugupeetud lõpetajad! Loodan, et Eesti Infotehnoloogia College'is veedetud aastad on suutnud anda teile julgust ja motivatsiooni edasiseks arenguks. Valitud erialal oodatakse teilt pidevat enese täiendamist. Seoses sellega loodan, et järgite elufilosoofiat, mis ütleb, et inimene õpib kogu elu. Siin tahaks teile meelde tuletada, et ka Eesti Infotehnoloogia College käib valdkonna kiire arenguga kaasas ja lisaks tasemeõppele pakume laias valikus täiendõppekursusi. Miks mitte tulla vahel tagasi kodusesse kolledžisse ja hingata mõned sõõmud akadeemilist õhku? Head lõpetajad! Täna on teil võimalus hinnata seda, mida olete juba saavutanud ja mõelda selle üle, mis veel saavutamad. Teie ees on uued väljakutsed, mis ei ole mõeldud mitte teie pidurdamiseks, vaid vastuvõtmiseks ning ületamiseks. Kuid pidage meeles Charles Sandy sõnu, kes ütles, et me ei saa oodata, et mägi tuleb meie juurde. Me peame ise selle otsa ronima. Head ronimist teile! Aitäh!